Ya, nyalai kitai ke sekali tu betemu baru ba ensera Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga. Menteri Adi baru udah belaban enggau babi bandam. Nyalai babi bandam nya pan udah mega Dipalu iya ngena tukul temaga ari nya tadi taja pan babi bandam nya mangah tang ulih bunuh iya. Nya alai udah babi bandam nya tadi mati ku jerita udah ke dipalu iya ngena pemalu temaga nya tadi. Babi bandam nya ti ngena kebut-kebut agi nya luput. Udah nya baru menteri adi tu tadi lalu nyimpan iya dalam badau. Udah nya iya lalu ngirit babi nya ngagai endur iya ke luas agi. Datai iya dia tadi babi bandam nya kedirit iya dah lalu ditanchang iya kaki ke empat-empat. Nama digaga endar mah. Ati menteri adi tadi nyesepi diri udah tetangkap ke babi nya kena tulung daun kayu enggau selepak batu nya tadi. Iya lalu nyan babi nya nurun bukit pun empili mana empili menang tumbuk pampang jalai tujuh. Bukit tachak remang tambun nyang ambun belabuh. Udah nya iya lalu bejalai pulai nuju menua bebendang aur tulang unsut jerenang linsu mansau. Nyau bisi deh tiap kari udah nya iya ke bejalai pulai nya baru iya perlu datai ka di menua bebendang aur tulang semak menua endur buga tuai kelia tu diau. Udah nya baru iya bejalai ngagai menua Manggai di Punggang Batu Belat bejaku beiap-iap ke bepekat tukang berua. Manggai di lubang Senggang Saragini titi gilik-gilik bekelekik nyambil ketawa. Nya ga menua pangkang buga tuai kelia. Iya amat lelak bendar asai sepi iya tadi sereta nyelemi tulang iya. Ukai meh main ga penyauh iya ke bejalai nyan babi bandam nya tadi. Tak dibai iya idup-idup babi nya. Bedau mati luput aja udah dipalu iya. Tambah ga sekumang iya ke ngasu jelu nya tadi ngenying nadai makai nadai ngirup Menteri Adi tu. Nya alai iya amat lapar endar iya. Lebuh iya datai di tengah laman sida buga tuai kelia, hari agi serepan agi tumu pagi. Nya alai bala sida serumah dia mayuh bedau dani orang nadai udah ayan siku dipeda iya. Meda orang ke nadai ayan siku, iya perlu niki rumah bejalai ngagai ruai buga tuai kelia. Datai iya dia, iya lalu tama ke bilik. Datai iya di bilik, nadai ga meda orang. Bilik nya tak puang. Bemunyi. Laban buga tuai kelia iya kempu nyin tadi enggau semua sida sebilik nya agi tinduk magang maya nya. Iya iya lalu manjung kenu iya ngangau ke semua orang dalam rumah nya tadi. Semua orang nya tadi ninga panjung iya tenyut tani murang tadi dani magang tekenyit ninga panjung iya. Sida lalu belanda ngagai bilik buga. Tak begau enda temu nama utai ke payung ke orang nya bangat ngemalat nya. Pia ku ati sida iya. Lebuh sida iya datai dia, semua sida iya tekenyit sereta takut tepeda ke babi bandam tadi nyu baus-baus dalam badal. atas lantai bilik besai sida buga. Menteri Adi lalu bejaku ngasuh sida ke udah datai dia tadi madah ke iya ngambi ke iya nya meda babi bandam nya enggau mata iya empu. Nama orang perlu beguai ga madah ke buga tadi. Enda berapa lama udah nya tadi iya pan datai ga ba bilik besai. Dia iya lalu ngangut kepala iya Menteri Adi tu tadi kena iya masa buga tuai kelia. Udah nya iya lalu muka tali badal nya lalu ngelepas ke babi bandam dalam bilik besai nya tadi. Nya meh buga tuai kelia empu tadi. Nyu puchat kelab kenu iya takut bendar ati iya. Meda gaya babi nya tadi tak bediri genung-genung dia merening iya. Babi bandam nya tadi lalu nyerum ngesuh ke seput iya lalu ngeransi balat bendar. Dia iya lalu mangki ke kaki iya, pangki iya kanan, pangki ke iya kiba menya tadi ngeransi babi bandam nya. Meda babi nya gaya nya buka lalu rari ke enu iya tama bilik mit kendang disedia ke endur iya belalai. Orang bukai pan nyau bekesebar rari dah meda babi nya ngeransi baka nya. Bisi nya niki ke sadau, bisi nya pansut ke ruai, bisi nya tadi rari ke bilik dapur, bisi nya betiki ke tiang sereta engkabit ba ibal dinding meh nya. Siku pun nadai ga sida iya nan dia kelimpah ari Menteri Adi empu. Aaa udah iya meda Buga sereta enggau bala sida takut nyu abis rari, iya lalu ketawa rakah-rakah Menteri Adi. Udah nya, iya lalu nyintak pedang iya lalu mantap babi bandam ba pegu nya tadi. Peda tenyuka putus, semina kulit ari baruh ba dagu iya agi lekat. Babi nya pan lu rebah terempas atas geladak merentum munyi pengelabuh punggu. Aa semua orang dalam bilik iya ke udah jangit niki sebelah tiang, sebelah dinding enggau sebelah tangga sadau tadi bela. Elit endar ati sida iya laban sida iya berunding ke pengering Menteri Adi tadi ke tangkap ke babi mesai nya dah. Lalu berunding bekeni ka pemerani iya tak berani ngelaban utai bangat nganas nya. Tambah mega nya te debai iya idup-idup babi nya tadi. Bukai main pemerat iya. Nya ti menua ke endur iya nya mai babi nya semak ukai meh main penyauh iya. Iya mai babi nya tadi. Aaa bangkai babi bandam nya tadi enda ulih rinan orang tubuh sepuluh kenu ku cherita. Lebuh orang nguji ngerinan iya ngangkat ke iya. Menteri adi lalu ngasuh orang Emparu babi nya udah nya. Orang mayuh pan ngenjing berebut mansang ka emparu babi nya tadi. Orang ke bekelingi sebelah menua nya dia pan penyu datai magang ga ninga rita babi nya ke udah ulih Menteri Adi tadi. Nadai kala sida iya meda idup-idup babi baka nya. Semina ninga berita tusui orang aja. Semua orang isi menua nya lalu manjung gaga ke iya tadi udah tekerejaka pengawa ke ngemesai nya asuh buga gaga iya asuh kereja iya lalu iya pan gerai nyamai nadai bebadi nama-nama laban babi bandam nya tadi. Diatu kitai ninggalka genteran Menteri Adi tu, iya ke nangkap babi nya lalu udah nya dibunuh sida iya. Buga tuai kelia penempa sangga nyabur simpung ngembuan peputan durua lama saum peda enggau aka Bunsu Sereganti nya orang sigi berani mati nyambut Panggau Dulang. Iya suah bendar ati berundingka Menteri Adi Mali Tebuka, pantang belulang mali telenga laban semua pengawa ke berat sereta udah tusah dasuh iya kereja ulih kereja Menteri Adi magang-magang. Tak nadai beleman siku nya ngereja iya. Nya alai serak tu iya deka ngasuh siku nya ngereja pengawa siti agi. Nyadi pengawa siti tu tentu enda ulih kereja iya lalu iya tentu malu besai ti enda tekereja ke nya ila. Taja pan berita iya tedura jauh jalai ngelama tu tang meh iya nya tenggelam padam sekali tu pia ko runding buga. Nya endang udah disadang buga tuai kelia. Laban pengawa tu ukai patut dikereja iya. Pengawa tu patut dikereja orang kuli tauka orang ke kurang pendiau ari iya. Oh nyadi dalam menua ke benama Batu Tangkal 11 Tuchung Perabung Emas, Tuanku Betapu Tunjang, Tuan Taun Ngibun Kelelang, dalam menua pegai pun batu akar nyengkung, nyengkar ngambi pesilar ular tedung. Berimai enggau tasik besai, begembar enggau tasik luar, bisi pengulu siku benama Satung Atung. Pengulu tu ku jerita amat beberita tampak nama. Laban iya bisi nginang chapi mayuh bendar. Ko. Dalam menua nya kelia nadai orang bukai sebaka pemisi enggau iya. Mayuh mega orang bukai ke bisi reta bisi betupi jelu baka iya tang meh ngi sida nya tadi enda bangat ngemayuh ngi iya. Lalu chapi pengulu satu atung nya tek lalu mayuh. Nya alai orang gaji enggau kuli iya pan mayuh ga. Tang sida nya enda tetangkap ke pengawa nya. Enda ulih ngereja pengawa nya. Laban bala kuli iya enda tetangkup ke pengawa nya alai kandang chapi nya kamah endar deh. Enda ulih tuchi sida iya. Nyadi satung-atung empu nyau enda tansak ke bala kuli iya nuchi kandang nya agi. Pengelama iya udah enda dituchi lebih sepuluh taun, ku Jerita. Pengamah enggau pengutur dalam nyin ukai main-main enda lah tusui agi. Nadai endur kitai tau nyema ke iya. Ngena jaku di dunya tu. Pak pengamah pengutur kandang chapi satu atung nya tadi. Aa buga tuai kelia lalu ngasuh Menteri Adi masu semua tai chapi nya dalam sehari aja. Sehari aja. Terubah iya enggai ngereja pengawa nya tang udah iya berunding baru ti nyema iya enda ngereja pengawa nya tentu Raja Petara ke di langit din ringat baru ngagai iya. Laban siku nya ke empu jaku depansut ke buga tuai kelia. Nya alai, iya lalu deka ngereja pengawa nya tadi laban iya ingatka Raja Petara. Nya alai, iya ke mansang ngagai menua Batu Tangkal 11 nya ukai mai ati ke gaga nya tang mai ati ke pemadu tusah. Au datai iya di menua nya tadi lalu dibai orang betemu enggau pengulu ke benama Satu Atung nya tadi. Nyadi iya tu nyudah tuai endar. Buk iya ngejang burak baka bungai lalang laban uban. Lalu ragum iya pen nyau buban ga. Nyadi lebuh nya Pengulu tu benung berandau enggau anak bujang iya dua iku bejaku ba jajar ke semua jalai pengidup. Sida tiga iya menyanak nya alit ati lebuh sida iya tepeda ke gamal Menteri Adi nya besai bendar. Iya ga sigat. Pejalai iya ngenyia rurus nuju sida tiga ke berandau nya tadi. Datai iya dia, iya perlu nuduk kediri ga lalu nyua ke jari nabi sida tiga menyanak nya tadi. Udah nya satu atung lalu nanya iya, Laban enda ngelala tak salah munyi tanya aku tu, ku iya. Sapa nuan tu? Nama batang pejalai nuan kitu? Ari ni penatai nuan? Ukai ga nuan salah nemuai kediri tang nyangka nuan tak bisi utai dipeguai ka, pia ku Pengulu Satu Atung. Nya alai Menteri Adi pan lalu nyaut ga. Badu enda mah Pengulu. Bisi meh pejalai aku tu. Nya alai tak nyau datai ba menua nuan ditu lalu betemu enggau nuan. Nyadi penatai aku tu Ari menua kami di Bebendang Aur Tulang unsut Jernang Lisu Mansau. Pejalai aku kitu ke deka nulung nuan maku tu satung-atung ngereja pengawa ke mar sereta tusah. Enti nyema aku tekereja ke pengawa nya ila, aku minta upah ari nuan dikena nuan nimbang pengelelak enggau pemedis aku. Nama aku tu Menteri Adi Mali Tebuka, Pantang Belulang Mali Telenga. Pia ku Menteri Adi tu tadi madah ke nama iya ngagai satu atur enggau anak iya. Lalu pia mega enggau nama kebuah iya nya datai dia. Tang iya nya tadi agi bisi ke jaku dilalai ke iya. Iya tu enda madahka diri tu datai dia tadi ari asuh buga tuai kelia. Lalu satu atung pan enda ke nanya ke orang ke ngasuh iya ke iya. Dia satu atung pan lalu nyaut ku iya. Uji padahka meh nama pengawa ke deka dikereja nuan nya. Ti nyema pengawa ti ku nuan nya amat tusah, lalu ulih kereja nuan, tentu aku deka meri nuan upah setipak enggau pengawa nuan nya ila. Anang irau nuan nemu aku ngaduka nya, pia ku Satu Atung. Udah nya Menteri Adi pan lalu madahka pengawa. Ke deka dikereja iya ngagai satung-atung. Iya madah kediri deka nuchi kandang chapi ke lama udah enda kala dituchi ngelama tu. Tang lebuh satung-atung enggau anak iya dua iku nya tadi ninga Menteri Adi deka nuchi kandang chapi nya, sida tiga iya alit endar ati. Tak nyau tegepang, ku cherita. Nyau tebelenga sida tiga nya tadi. Ninga Menteri Adi madah kediri ka nuchi kandang chapi sida iya. Beratus-ratus iku kuli aku udah nguji meresi kandang chapi nya enda meh meresi. Nya alai nya kebuah iya ditejuka kamah sereta bebau baka nya. Tu, kediri iya aja deka nuchi kandang chapi nya dini iya tekerejaka pengawa nya kediri. Pia meh ku runding satu atung dalam ati iya din enggau anak iya dua iku nya tadi. Udah nya iya lalu bejaku ku iya, Bala iya murah bujang. Nama upah nuan uji padah ka pia ku satu atung. Udah nya Menteri Adi alu madah ke utai ti ku ati iya. Enti nyema pengawa nya tembu ila ulih kereja aku satu atung. Aku minta nuan meri aku sebagi ari sepuluh bagi semua penyampau jelu chapi iya ke dikemisi ke nuan nya. Pia ku Menteri Adi tadi madah ka satu atung. Nya. Nya alai bekeni ku satu atung tu setuju tauka enda kini. Utai ka dipinta Menteri Adi nya tadi. Chapi dia ukai mai mayuh. Nya alai Menteri Adi enda minta mayuh, ku iya nya tadi. Enti utai nya ti chapi nya kirap ke tu lah seratus iku, puluh iku empu iya. Enti iya seribu iku chapi nya reti nya tadi seratus iku empu Menteri Adi. Baka nya ku iya utai ke dipinta iya nya tadi. Ok kitai ninga ka saut Satu Atong ba tusun ti ke semilan nya ila. Au. Diatu ngetu dulu kitai, beserarak dulu kitai ke sekali tu. Mupuk aku. Bye bye.